AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Naomi, Mandy, lo war rëm hei beim Awurf war d'Cindy, Paula an. Kënnt vum Gol ewech, ha? Bougéieren, Mandy, bougéieren, Paula, Mia. Réckel eran, hei sinn der zwee, oppassen! Goalkeep! Hey! Paula steet! Voilà! An d'Joya! Réckelt eraus! Réckelt eraus! Lues, lues! Komm hei, komm schon eriwwer, komm schon eriwwer dann! Komm schon dann! Regarde, Aline, elle est tout seule. Aline, elle est tout seule. Faut venir m'aider. Trop un gardien. Putain, Sonia, garde le ballon, Sonia, garde le ballon. Ja, mir sinn ze wäit, ha? Lena, Noémie, er kuckt just no! Allerzwee ginn se drop. Raus. Bänk. Pass op Cindy Paula. All Ball an d'Mëtt! All Ball an d'Mëtt! Kuck dir 3 do! Dir stitt do! Écrit dans mes notes 20.14 occasions rouges. Et voilà, j'ai créé une note intitulée 14 occasions rouges. Looss se goen, looss se goen, looss se goen.